Бар табигат уяналыр, шаулап, гөрләп яз килгәс. Ердің йөзен иркен аҙлап, нурланып, ҡояш көлгәс. Ҡар һыуҙары тантана иткән, шарлауыҡтар ярҙан ташланып, ауыҙлыҡһыҙ йырғанаҡтар шашҡан мәлдә, бынан 55 йыл элек Юлдыбай ауылында Мөхтәр Мөхәмәтзариф улы менән Клара Муллағәләм ҡыҙының матур ғаиләһендә төпсө ҡыҙ Фәймә һылыуыбыҙ донъяға килә. Яҡындарынан һөйөлөп, иркәләнеп, наҙланып ҡына үҫеп килгәндә, үҙҙәре лә балалыҡтан сығып өлгөрмәгән апалары сараһыҙҙан уға әсәй ҙә, кәңәшсе лә, дуҫ, серҙәш тә була. Тормош ташҡан йылғаларҙай алға сабыуын дауам итә. Шаулы мәктәп йылдары ла йыраҡта ҡала. Ҡыҙҙар мәрйен кеүек тирә-яҡҡа тарала. Һылыуыбыҙ ҙа оло тормош юлына аяҡ баҫа. Һөнәр алыу өсөн медицина өлкәһен һайлай. Ҡулына диплом алғас, тыуған яғына эшкә ҡайта. Һәм бик күп йылдар район үҙәк дауаханаһының балалар тыуҙырыу бүлегендә эшләй. Әле лә яратҡан хеҙмәтен ихлас дауам итә. Тормош иптәше Ринат кейәү менән Әлфир һәм Рөстәм исемле улдар үҫтереп, юғары белем биреп, оло тормош юлына баҫтырҙылар. Балалары, ғаиләләре менән, Аллаға шөкөр, үҙ аллы матур донъя көтәләр. Һайлаған һөнәрҙәре буйынса тырышып эшләп йөрөйҙәр. Инсафлы, ейән-ейәнсәрҙәр менән һөйөндөрәләр. Фәймә һылыу менән Ринат кейәүҙең күңел һалып ҡорған бәрәкәтле донъяһы гөл сәскәгә күмелгән. Әллә ҡайҙан үҙенә саҡырып, балҡып тора. Яҡындарыбыҙҙың ошо күркәмлектә артабанда оҙон-оҙаҡ йылдар иҫән-һау, имен-аман, ҡыуанып ҡына йәшәүҙәрен теләйбеҙ. Улар икеһе лә бик уңған һәм бик тырыш. Бал ҡортолай арыу-талыуҙы белмәй, йорт хужалыҡ эштәре менән мәшғүл. Мал туар ғына түгел, күпләп ҡош-ҡорт та тоталар. Емеш-еләк ағастарының да ниндәй генә төрҙәре юҡ. Аш-һыуға ла бик маһир һылыуыбыҙ. Беҙ, төп йортта тыуып үҫкән апайҙары, һылыуыбыҙға оло хистәребеҙҙе белдерәбеҙ. Ринат кейәү менән артабанда татыу ғүмер итеүен, балаларына ныҡлы таяныс, ейән-ейәнсәрҙәренә яғымлы ҡартай, ҡәрсәй булып, бәхетле ғүмер кисереүҙәрен теләйбеҙ. Күңелеңә ятҡан, яратҡан эшең, йүгереп ҡайтыр нурлы йортоң, көтөп торор ғәзиз кешең, күҙ нур ҡайҙарың, балаларың, яҡындарың иҫән-һау булып, апалы-һеңлеле булып, ҡатышып йәшәргә яҙһын Алла бирһә. Бер йөрәктән тамған тамсылар беҙ, бер ҡараштың иркә наҙҙары, аҫыл көмөштән дә ҡәҙерлерәк бер әсәнең ғәзиз ҡыҙҙары. Оло мөхәббәттең емеше беҙ, апайҙарың һәм һин, һеңлекәш. Йән йылыһын йылдар һаҡлай күрһен, беҙ бит кәңәшсе лә, һин серҙәш. Хоҙай беҙгә бер ҡарында йән индергән, бер үк йылы наҙҙы татытҡан, бер ҡулдар беҙҙе күккә сөйгән, бер үк доға йәнде яҡтыртҡан. Беҙҙең тамыр бергә береккән бит, бергә үтһен ғүмер юлыбыҙ. Беҙ һин тейеп, һин беҙ тейеп, иҫәнлектә булһын барыбыҙ. Донъялағы һәр бер яҡшылыҡтан өлөш сыҡһын һиңә мул ғына. Беҙ теләйбеҙ һиңә аҡ бәхеттәр, шатлыҡтарға илтер юл ғына. Бар гүзәллек донъя йәмендә, наҙҙар өҫтәп торһон йәнеңә. Яҡты теләктәребеҙ гелән нурҙар булып ағылһын. Ғүмер юлығыҙҙы көндә йырҙар оҙатып барһын. Ҡәҙерле һылыуыбыҙ Фәймә, һиңә ҡатын-ҡыҙ бәхете, күңел көрлөгө теләйбеҙ. Артабанда парлы бәхетле ғүмер кисереп, яҡшы, өмөтлө, мул өлөшлө булып йәшәргә яҙһын. Ҡотлау менән апайҙарың Дилара, Фәрҙиә, Рәмзиә, еҙнәйҙәрең Рәжәп, Рәфис һәм уларҙың балалары тип тамамлай тәбрикләү сәләмен яҡындарығыҙ һәм иң изге теләктәрен моңло йырға ҡушып юллайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Ҡотлайбыҙ, һине ҡотлайбыҙ, ғүмер байрамың менән, бәхет,
şatlıq hem mühabbet uzatıp kilhin gülen. Бұл yerimiz hinin için kadirlim. Yıldızlar bildiğini kutlap yemildeşerler bugün. Quyoshdan ağlı yumaya barık tik hinin için. Kutlay hini hamdu basta